Ribuan tamu undangan berdatangan sejak baisukan ke rumah salah saurang pengusaha di Jalan Sultan Adam, Komplek Pondok Kelapa II, Banjarmasin, baisukan Sabtu 1 Desember 2018, dalam rangka menghadiri kegiatan peringatan Hari Kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, jua diselingi dengan akikah wan tasmiah putra keempat Chandra Bayu wan Hairiah nang lahir pada 29 Oktober 2018 lalu. Ribuan tamu undangan berdatangan sejak baisukan ke rumah salah saurang pengusaha Chandra Bayu di Jalan Sultan Adam, Komplek Pondok Kelapa II, Banjarmasin, baisukan Sabtu 1 Desember 2018. Mereka pun tampak khusyuk mengikuti jalannya acara nang bernuansakan Islami dengan tabuhan tarabang wan lantunan solawat. Kegiatan peringatan Hari Kelahiran Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ini pun diselingi dengan akikah wan tasmiah putra keempat Chandra Bayu wan Hairiah nang lahir pada 29 Oktober 2018 lalu wan dibari ngarani Muhammad Arsyad Mubarak nang artinya si cerdik nang diberkahi. Ya Allah, sampai itu kami masamakan bin Azam Muhammad Arsyad Mubarak bin Haji Chandra Bayu Hajatan. Barakallahu lahu. Lahul Fatihah. Sementara itu, Kiai Haji Arsyad Baihaqi dalam tausiahnya nang mengangkat tema Mari Membumikan Keteladanan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ke seluruh aspek kehidupan berbangsa wan bernegara ini, berisikan mengenai tauladan nang bisa diambil dalam Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saat ini karena arsa Nabi, walaupun bagaimana umat orang, Allah tidak akan langsung berikan ajab. Masih ditunggu oleh Allah. Masih ditunggu oleh Allah karena syafaat Rasulullah untuk tobat kepada Allah. Sampai Allah katakan, "Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha." Aku ampuni dosa siapapun, ya Allah, asalnya tobat sebisa jangan syirik terhadap Allah. Coba bayangkan. Chandra Bayu wayah ditakuni Prima TV berharap buah hatinya ini kelak menjadi urang nang bermanfaat baik bagi agama, nusa, wan bangsa. Chandra Bayu pun mengucapkan terima kasihnya kepada warga nang sudah meluangkan waktunya dalam kegiatan keagamaan ini. Saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para alim ulama, habaib, wabil khusus Kiai Haji Hasan Baihaqi yang telah memberikan nama kepada anak saya serta kepada masyarakat yang bisa hadir di undangan saya pada hari ini. Semoga kita semua mendapat rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dan juga kita mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena kita akan mendapatkan suri teladan dari Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.